Slušaj, mamu, slušaj dobro. Na 15. septembri narodovska scena sudbina osvojene. Na 15. septembri Slušaj, vamo, slušaj dobro. Na 15. septembri narodovska scena sudbina osvojene. Na 15. septembri ovo je narod proslavi. Ovdje je na gorana polja. Naši od narod bili podeljena taga pomalo taga, podeljena radost pomalo radost. Večera sakam sova, sosite vas, sosite lujesto dobra bolja Makedonija. Da ja podelim ova radost, da ja podelim ova sreća po povod pobjeda što mi se sluči. Vjerujete 16. Makedonija je nam istina, i krenata, i gorda, i dostojinstvena.